أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бизин бугюнгю сёзюбюз, Аллагь буюрса, яшлар ата-анагъа тюзлеме тарыкълы гьакъланы гьакъындан, ата-анагъа этме тарыкълы яхшылыкъланы гьакъындан, ата-ананы разилигин алмакъны гьакъындан. Неге тюгюл де, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «Ата-ананы разилигин алмакъ Аллагьу Тааланы разилигин алмакъдыр», — деп. Ата-ананы ачувландырмакъ Аллагьу Тааланы ачувланмакъдыр. Аллагьу Таала, къардашлар, сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Аллагьу Таала, къардашлар, бу сыйлы болгъан Къуран каламында буюра, оьзюгер къуллукъ, бир оьзю Аллагьгъа къуллукъ этмек булан буюра, оьзюгер ортакъчы тутмай, шону арты булан шогъар тийдирип буюра ата-анагъа яхшы болмакъ булан да. Шундан да англашыла, къардашлар, бизге нечик уллу затдыр Аллагьу Тааланы ягъында ата-анагъа яхшы болмакъ, ата-анагъа рагьму этмек. Аллагь айта мунда: «Бир Аллагьгъа къуллукъ этигиз», — деп айта, огъар ортакъчы тутмай, «ата-анагъа да яхшы болугъуз», — деп айта. Шоланы бири, деп айта, яда экиси де уллу болгъан заманда, оьзлени гьажатларын кютюп болмайгъан болгъан заманда, сув яравун дегенлей ва оьзге гьажатларын уллу болуп, сизге къарама тюшсе, сизге шоланы тазаламагъа тюшсе, «فلا تقل لهما أف», олагъа «уф» деген сёзюн де айтмагъыз деп айта, жиргенип. Неге тюгюл де, сиз гиччи заманыгъызда олар да сизге кёп къарагъан, тазалагъан, «уф» деп айтмайлы. «ولا تنهرهما», — дей, не олагъа яман сёз де айтып, юрегине тиер йимик сёзню, ачытдырар йимик сёзню айтмагъыз деп айта. «وقل لهما قولا كريما». Яхшы сёзню, йымышакъ сёзню тюгюл эсе, языкъсынып тюгюл эсе, шону тюгюл айтмагъыз деп айта. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». Рагьму къанатынгны да яй олагъа деп айта. Рагьму эт олагъа деп айта. И даим дуа этип тур деп айта. «رب ارحمهما», — деп айтып, «Аллагьым, рагьму эт олагъа, كما ربياني صغيرا». Гиччи заманда магъа оьзлер рагьму этип, языкъсынгъанда йимик, «Аллагьым, сен де булагъа рагьму эт дагъы, языкъсын», — деп айтып, даим шулай дуа да этигиз деп айтып, Аллагьу Таала бизге шону да уьйрете Къуранда. Шулай болугъуз деп айтып ата-анагъа. Къардашларым, китапларда эсгериле, уьч аят бар деп айта, уьч зат булан байлавлу болуп тюшген оьзлер. Бирин къоюп, бирин этсе, бириси де къабул болмас йимик. Биринчиси оланы Аллагьу Тааланы сёзю. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة», — деп айта. Намаз да къылыгъыз тийишли кюйюнде, «وآتوا الزكاة», закатны да чыгъартыгъыз деп айтып. Ким, деп айта, намазны къылып, закатны чыгъармай, биринден бирин айырса, деп айта, бириси де къабул болмас деп айта. Экинчиси буса, Аллагьу Таала айта Къуран аятында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أطيعوا الله والرسول», — деп айтып. Аллагьгъа да мутиъ болугъуз, Аллагьу Тааланы элчисине де мутиъ болугъуз деп айтып буюра. Ким Аллагьгъа мутиъ боламан деп, Аллагьгъа мутиъ болуп, Аллагьны элчисине, Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа мутиъ болмаса, о бириси де къабул болмайдыр, экисин де бирче этмесе. Алдагъы йимик. Уьчюнчюсю буса, Аллагьу Таала айта Къуран каламында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أن اشكر لي ولوالديك», — деп айта. Магъа да шюкюр эт деп буюра Аллагьу Таала. Ата-ананга да шюкюр эт деп айта. Ким, деп айта, Аллагьгъа шюкюр этемен деп шюкюр этип, ата-анасына шюкюр этмесе, бириси де Аллагьгъа шюкюр этмек де къабул болмайдыр деп айта. Ата-анагъа шюкюр этмей туруп. Беш де намазны къылмакъ, китапларда бирлеринде эсгере, беш де намазны къылмакъ о Аллагьны шюкюрюсю деп айта. Аллагьгъа этилеген шюкюрю. Беш керен артындан шу намазны дуа этмек буса, ата-анагъа шюкюр деп айта. Шу беш намазны этгенде артындан беш керен, беш де намазны артындан дуа да этмеге тийишли. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашлар, бирдагъы гьадислеринде эсгере, шоланы да эсгерейик. О гьадислер, бу гьакъда сёйлейген, къардашлар, гьадислер кёп бар. Бирлерин танглап, шоланы эсгерейик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه». Инсан, деп айта, гюнагьлары саялыгъа оьзюгер гелген ризкъысындан магьрюм къаладыр, деп айта. «ولا يرد القدر إلا الدعاء», деп айта. Бир Аллагь буюргъан затдан къутулма кюй ёкъ, деп айта, Аллагьу Таалагъа оьзюгер тилеп, оьзюгер дуа этмек булан тюгюл эсе, деп айта. «ولا يزيد في العمر إلا البر», деп айта. Оьмюрге баракат бермейдир, деп айта, баракаты болмайдыр, ата-ананы разилигин алмаса, деп айтып, шуну да къошгъан. Уьчюнчю. Башгъа гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «بروا آباءكم», дей. Ата-анагъызгъа яхшы болугъуз, ата-анагъызны разилигин алыгъыз, «تبركم أبناؤكم», сизин де яшларыгъыз сизге яхшы болур, сизин разилигигизни де алар, деп айта. «وعفوا عن نساء الناس تعف نساءكم», деп айта. «تعف نساؤكم». Халкъны къатынларындан да таза туругъуз, деп айта, сизин де къатынларыгъыз таза турар, деп айта. Гьарам затгъа къарамагъыз, деп айта, гьарам къатынлагъа гьарам ишлер этмегиз, дей, сизинкилер де таза турар, деп айта. Башгъа гьадисинде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «من سره أن يمد له في عمره». Ким сюйсе оьзюню оьмюрюнде баракат болуп узатылгъанны, «ويزاد في رزقه», ризкъысында артгъанны сюе буса, «فليبر والديه وليصل رحمه», деп айта. Ата-анасына да яхшы болуп, ата-ананы разилигин алсын, къардашлыкъны да, дос-къардашлыкъны да юрютсюн, деп айта, уьзмей аралыгъын. Бирдагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ما من ولد بار بوالديه». Гьар яш, деп айта, ата-анасына яхшы болагъан, ата-анасыны разилигин алагъан, «ينظر إليهما نظر الرحمة», рагьму гёз булан шолагъа къараса, деп айта, «إلا كتب الله له بها أجر حاج مبرور», деп айта. Къабул болгъан гьажны, тамам кюйде къылынгъан гьажны савабы боладыр, деп айта, шу адамгъа, шу бир керен рагьму гёз булан языкъсынып къараса, деп айта, ата-анасына. Арасындан олтуруп турагъанланы бириси айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — гюнде 100 керен къарап болсам, мен шолай ата-анама шолай 100 керен къарасам, рагьму гёз булан, языкъсынып шолай къарасам, 100 керен гьажны савабы боламы?» — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «نعم الله, — дей, — أكثر وأطيب», — дей. Аллагьны ниъматлары кёп, 100-ден эсе кёп артыкъ, деп айта. Ондан мурат, нечакъы кёп къарасагъыз, шончакъы Аллагьу Таала сизге кёп савап язып турар, деп айта. Шончакъы гьажны савабын язып турар сизге, дей, савап ягъындан. Бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан: «Гьей Аллагьны элчиси, — деген, — ким бир бек тийишли, оьзюгер мен айрыча бары да халкъдан артыкъ яхшы болмагъа тийишли кимдир?» — деп сорагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ананг», — деген. Бирдагъы керен айландырып айтгъан: «Кимдир?» — деп, «Ондан сонг кимдир?» — деген. «Ананг», — деген. «Ондан сонг кимдир?» — деген. «Ананг», — деген. «Ондан сонг кимдир?» — деп дёртюнчю керен сорагъан заманда: «أبوك», — деген, «Атанг», — деп айтгъан. Бир гиши, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелген болгъан, бек пашман да болуп: «Гьей Аллагьны элчиси, бир гюнагь этип къойгъанман уллу, — деп айта, — магъа тавба этмеге ёл бармы?» — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорагъан: «Сени ананг бармы, савму ананг?» — деп айтып. Бу айтгъан: «Анам гечинген, валлагь», — деген. «Анангны къызардашлары бармы?» — деген, «Эгечилеринг?» «Бар», — деген. «Шо анангны эгечисине ананга йимик шолай яхшы болсанг, — деп айта, — сагъа шо тавба, шо сагъа тавбадыр, — деп айта, — сени этген гюнагьынга», — деп, шолай шуну тюзлеген. Къардашларым, мунда бир сорав болма бола. Гьали, мисал учун, адам гьёкюнюп, оьзюню яшавуна къарап болмагъан буса, тийишли кюйде яхшы болуп болмагъан буса ата-анасына, шоланы гьакъларын тюзлеп болмагъан буса, гьали яхшы болмагъа сюйсе, гьали гечингенден сонг, дюньядан ата-анасы гёчгенден сонг не этип боламан деп айтса, боламанмы шолагъа гьали де яхшы болуп деп айтып, огъар, къардашлар, биз къарасакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерине огъар да жавап бар. Бир гиши гелген болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта туруп: «Гьей Аллагьны элчиси, ата-анам бу дюньядан гёчгенден сонг мен шолагъа этип болагъан яхшылыгъым бармы?» — деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Наам, бар», — деген. «الصلاة عليهما والاستغفار لهما». Шолагъа дуа этип турмакъ, шоланы гюнагьларындан геч, Аллагьым, шолагъа рагьмат деп тилемек, шу да шолагъа яхшы болмакъдандыр гечингенден сонг. «وإنفاذ وعدهما من بعدهما». Эгер олар биревге ваъда берген буса, сёз берген буса, шоланы сёзюн яшавгъа чыгъармакъ. وصلة الرحم التي لا تصل إلا بهما. Оьзлер болса тюгюл эсе къардашлыкъ юрюлмейген къардашлар бар буса, шоланы атангдан сонг, анангдан сонг шо къардашлыкъны сен уьзмей юрютмек деп айта. وإكرام صديقهما, оланы къурдашларыны, оьзлерден сонг шо къурдашлары булан аралыкъны уьзмей, шоларгъа да яхшы болуп, шолар булан аралыкъны уьзмей юрютмек. Шулар деп айта, ата-ана гечгенден сонг да, гёчгенден сонг бу дюньядан шо яшлары этип болагъан, тюзлеп болагъан гьакълары деп айта. Бирдагъы ерде лап буланы да барысын да башында эсгерилген башгъа ерде, оьзю яш, ата-анасы дюньядан гёчгенден сонг, тюз ёлда юрюп, динул исламны ёлунда юрюп, яхшы кюйде турмакъ деп айтып эсгерилген башгъа ерлерде. Неге тюгюл, ата-анагъа лап да уллу сююнчдюр яшлары тюз ёлда юрюп, Аллагь рази болагъан ёлда юрюп, Аллагь гьарам этген затлардан сакъ болмакъ. Къардашларым, асгьабланы бирлери айтгъан дагъы да: «ترك الدعاء للوالدين», — дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларындан бирлери айтгъан дагъы да: «ترك الدعاء للوالدين», — дей. Ата-анагъа дуа этмей къоймакъ деп айта. Асгьабланы бирлери айта, къардашларым, дагъы да: «ترك الدعاء للوالدين», — дей. Ата-анагъа дуа этмекни къойса, ата-анагъа шолай рагьмуну тилемекни, гюнагьларына гечмекни къойса, тилевню шо, «يضيق العيش على الولد», — деп айта. Яш оьзю деп айта, шолай дуа этмейген ата-анасына тарлыкъда яшар деп айта дюньядагъы яшавунда да. Бирдагъы эсгериле китапларда, гьар гюнагь деп айта, гьар не гюнагь болма боладыр инсан этеген гюнагьлардан, бирлерине дюньяда этилмей, дюньяда да, ахыратда да азап берилегенлери болур дей, ахыратгъа къалмай. Бирдагъы, къардашларым, китапларда эсгериле, гюнагьлар деп айта инсан этеген. Бир тайпалары бардыр, ахыратда азап берилеген, дюньяда берилмей къалагъанлар да бардыр деп айта. Дюньяда да, ахыратда берилип къалагъанлар, олайлар да бардыр деп айта. Амма деп айта, эки гюнагь тюгюл эсе, шолар деп айта, ахыратда янгыз берилмей, дюньядан окъ шо адам деп айта, гёрмей къалмас деп айта Аллагьу Тааланы азабын шо эки де гюнагь саялыгъа. Нелердир олар? «عقوق الوالدين والبغي», — деп айта. Ата-анагъа яман болмакъ, ата-ананы ачувландырмакъ, разилигин алмай шолар гетмек, «والبغي», — деп айта, зулму этмек де инсангъа. Шулар экиси де Аллагьу Таала ахыратгъа баргъынчагъа дюньядан окъ шоланы азабын инсангъа гёрсетер деп айта. Шо азапгъа тутар дей. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала деп айта, «حرم عليكم عقوق الأمهات». Гьарам этген сизге деп айта ата-анагъа яман болмакъны, шоланы ачувландырмакъны. «ومنعا وهات، وكره لكم قيل وقال، وكثرة السؤال، وإضاعة المال». Дагъы да сизге Аллагь гьарам этген деп айта, сизге сиз этгенни сюймеген, бош сёзню сёйлегенигизни сюймей Аллагьу Таала дей. «قيل وقال». О айтды, бу айтды деп, бош сёзню сёйлегенигизни сюймей. «وكثرة السؤال». Тийишсиз, пайдасыз затланы кёп сорап ахтаргъанны да сюймей Аллагьу Таала. «وإضاعة المال». Малыгъызны да пуч этмекни сюймей деп айта. Бирдагъы гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан асгьабларына: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر?» — деп. Мен сизге айтмаймы деп айта, лап уллу гюнагьлардан къайсы экенни деп айта. Шуну уьч керен айландырып сорагъан: «Айтмаймы мен сизге шу лап уллу гюнагь къайсы экенни?» — деп айтып. «قالوا بلى يا رسول الله». «Айт бизге, гьей Аллагьны элчиси», — деген асгьаблар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الإشراك بالله تعالى». Лап уллу гюнагьдыр Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутмакъ. «وعقوق الوالدين». Ата-анагъа асси болмакъ, ата-ананы ачувландырмакъ. «وقتل النفس». Гьакъсыз, тийишсиз нафсны да оьлтюрмек. «واليمين الغموس». Ялгъан затгъа ант этмек. «وشهادة الزور». Ялгъан шагьатда болмакъ деп айтгъан. Башгъа гьадисинде, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «ثلاثة», — дей, уьч тайпа адам бар деп айта. «لا ينظر الله تعالى إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم». Аллагьу Таала оьзлеге къыямат гюн деп айта, рагьму этмейген, оьзлеге рагьму гёз булан къарамайгъан, ва оьзлеге аччы азапны онгаргъан. «العاق لوالديه». Ата-ананы ачувландырагъан, ата-анагъа асси болгъан. «ومدمن الخمر», — деп айта, ички ичеген адам, Аллагь гьарам этген. «والمنان بما أعطى», берген затын, этген яхшылыгъын беклейген адам да деп айта. Башгъа риваятда бар, уьч тайпа адам бар деп айта: «لا يدخلون الجنة ولا يشمون ريحها». Женнетге де гирмейген, женнетге чи гирмечи къайдагъы затдыр деп айта, женнетни ийисин де тапмайгъан. Оьзю буса ийиси 500 йыл йыракъда да ийис билинеген шо ийисни, шо женнетни ийисин де тапмас деп айта уьч тайпа адам. Биринчиси шоланы, къардашларым, «العاق لوالديه». Ата-анасына асси болагъан. ата-ананы ачувландырагъан, ата-анагъа рагьму этмейген, ата-анагъа къарыв къайтарагъан. Ва даюс деп айта. Даюс деп айта, къардашлар, эргишиге, оьзюню къатыны болсун, къызы болсун, къызардашы болсун, оьзлени къатынлары нечик юрюсе де къайырмайгъан, нечик гийине буса да, шогъар бисиравсуз адамлар, шо даюс деп айта. Шо экинчиси даюсдур, къардашлар, шо женнетни ийисин де тапмайгъан. Ва рижалату минан ниса, къатынланы эргиши йимик болуп айланагъанлары, шолардадыр уьчюнчюсю, къардашлар. Бу эки, шу уьч де зат, къардашлар, Аллагь сакъласын, я Аллагь, бизин де. Шу уьч де зат гьалиги заманда бир нече де бек яйылгъан затлардыр уьчюсю де. Аллагь рагьму этсин, я Аллагь, бизге. Сонг бирдагъы гьадисинде, къардашлар, бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, — деген, — мен, — деп айта, — бир Аллагьдан къайры гьеч къуллукъ этилмеге тийишли болуп, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ деп мен шагьатлыкъ этемен», — деген. «Герти кюйде Мугьаммад да алайгьиссалату вассалам Аллагьны элчиси деп айтып. Беш де намазымны къыламан, — деген. — Закатны да чыгъартаман, — деген, — малымдан. Ораза да тутаман», — деген. Шуланы айтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен, — деп айтгъан, — шу кепде шуланы юрюте туруп оьлюп гетсенг, сен болурсан, — деп айта, — къыямат гюню пайхаммарлар булан, шугьадатлар булан, сиддикълар булан боларсан къыямат гюню», — деп айта, шу эки де бармакъ йимик нечик янашадыр деп айтып, эки де бармагъын гёрсетген. «Эгер сен ата-ананга асси болмасанг», — деген. Шулай деп шу шартны эсгерген ондан сонг, къардашлар. Сонг да, къардашларым, ата-анагъа тюзлеме тарыкълы гьакълар не затлар деп сораса, шоланы, къардашлар, эсгерген бирлерин китапда. Агьадугьа, бириси деп айта, ата-ананга ашгъа гьажатлы болса, ашатмакъ шоланы. Экинчиси, гийимге гьажатлы болгъанда шолагъа гийдирмек боламысан, гийиндирмек. Сени къуллугъунга гьажатлы буса, уьчюнчюсю, шолагъа къуллукъ этмек. Эгер сени чакъырса, къаратмай шоланы, тез жавап бермек шолагъа. Сагъа бир затны эт деп буюруп, этме деп гери урамыса, шолагъа мутиъ болуп, шолар айтгъан затны этмек, эгер Аллагьу Тааланы асси этеген иш тюгюл буса. Алтынчысы, йымышакъ сёйлемек, рагьмулу кюйде сёйлемек олагъа. Яман, къатты сёйлемей. Еттинчиси, атын айтмай, атам, анам деп, шуну йимик сёзлер айтып, атын айтмай, башгъа сёзлер булан чакъырмакъ сёйлегенде, сёйлемек шолар булан. Сегизинчиси, алдындан юрюмей атангны, анангны. Алдындан чы къайдан юрюйсен, онг ягъындан да, сол ягъындан да юрюме деп айта, артындан юрю дей. Эгер оьзю ата-ананг сени айтып тюгюл эсе, гел, юрю деп айтып айтса тюгюл эсе шулай. Тогъузунчусу, сагъа сюеген затны ата-ананга да сюймек. Сагъа сюймейген затны шолагъа да сюймемек. 10-нчусу буса, гьар оьзюнге дуа этген сайын, гечмекни тилеген сайын, рагьмуну оьзюгер тилеген сайын, шо сагъа тилеген затланы атанг-ананга да тилемек деп айта. Сонг да, къардашларым, сёзюбюзню ахырында эсгерейик шу Алкъаматны хабарын. Алкъамат деген асгьаба болгъан, муну хабары белгили буса да. Алкъамат деген бу асгьаба бек авругъан заманда, муну уьягьлюсю, къатыны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа йибере биревню, билдир деп айтып, шу Алкъаматны гьалын, бек авруйгъанын муну. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъында олтургъан дёрт асгьаба болгъан, оланы арасында Билал асгьаба да, Али асгьаба да, бирдагъылар да. Буланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йибере, барыгъыз, гёрюгюз, не гьалдадыр шу Алкъамат деп айтып. Баргъан заманда булар гёре Алкъаматны бек авруй туруп, оьлюм аврувда, жан базарда, жан бермей айланагъанын. Булар айтма башлай огъар, ла илагьа иллаллагьны талкъин эте. Айт ла илагьа иллаллагь. Айт ла илагьа иллаллагь деп айта. Неге тюгюл эсе инсан, билесиз, къардашлар, ахыр нафасында, ахыр пусунда ла илагьа иллаллагь деген сёз болса, женнет агьлюдюр деп айта. О саялы булар талкъин эте болгъан ла илагьа иллаллагьны айт деп айтып. Бу Алкъаматны авзундан буса, шонча асгьаба буса да, ла илагьа иллаллагь деген калима чыкъмай болгъан. Бу Билал асгьаба радияллагьу ангьу бара Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтмагъа муну гьалын. Шулай ла илагьа иллаллагь деген сёзню айтып болмай деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай: «Бармы бу Билалны, бу Алкъаматны ата-анасы бармы?» — деп сорай. Билал айта, радияллагьу ангьу, ону атасы гечинген, амма бек уллу къарт болгъан анасы бар Алкъаматны деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бу Билалгъа: «Бар, гьей Билал, — деп айта, — айт, шу анасы боламыса гелип, оьзю гелсин, — деп айта. — Болмаймыса, айт, мен гелейим», — деп айтып, салам да йибергенден сонг, шулай айта Билал асгьабагъа. Бу Билал асгьаба баргъанда бу анасыны ягъына, Алкъаманы анасы алып барып асата ягъына айта: «Мени жаным къурбан болсун Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, неге, нече де бек мен гелемен», — деп айтып, шулай чыгъып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъына геле. Бугъар сорай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Гьей Умму Алкъам, гьей Алкъаманы анасы, — деп айта. — Не бар эди арагъызда? Нечик адам эди шу Алкъамат?» — деп сорай. Бу башлап Алкъамат айта: «Валлагь, — деп айта, — бек кёп намазлар да къылагъан, кёп оразалар да тутагъан, кёп садагъа да этеген адам эди бу Алкъамат», — деп айта. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорай: «Сизин аралыгъыгъыз нечик эди? Сени булангъы кюю нечик эди Алкъаматны?» — деп айта. «Герти кюйде айт, — деп айта, — сен магъа герти затны айтмасанг да, магъа о вагьйудан таба ачыкъ болажакъ», — деп айта. Бу Алкъамат айта: «Мен, — деп айта, — ичимде, юрегимде шогъар рази тюгюлмен», — деп айта. «Неге?» — деп айта. «Неге тюгюл, — деп айта, — Алкъамат даим оьзюню къатынына тынглап, къатынын рази этемен деп, мени асси этип, къатынына рази бола эди», — деп айта. «Шулай мен рази тюгюлмен», — деп айта. О вакъти Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Муна гьана шу болгъан экен чи дагъы, — деп айта, — Алкъаматны шу ла илагьа иллаллагь деген калимату шагьаданы айтмагъа къоймайгъан, тилин байлагъан», — деп айта. Сонг айта, буюра Билалгъа: «Гьей Билал, бар гьали жыйып гел агъачлар», — деп айта. «Жый о агъачларда яллатайыкъ шу Билал, шу Алкъаматны», — деп айта. О вакъти анасы айта: «Гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — нечик мен чыдап боламан, — деп айта, — мени гёз алдымда мени баламны яллатса Алкъаматны?» — деп айта. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бугъар: «Гьей Умму Алкъама, — деп айта, — гьей Алкъаманы анасы, Аллагьны азабы, — деп айта, — ахыратда дагъы да бек гючлю чю, — деп айта. — Аллагьны жагьаннамдагъы азабы дагъы да бек аччы чы, — деп айта. — Сен рази болмасанг, — деп айта, — шо азапгъа бара, жагьаннам агьлю болажакъ шу», — деп айтып айта. «Валлагьи, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — Аллагь гьакъ учун, — деп айта, — не этген намазларындан огъар пайда ёкъ, — деп айта. — Не къылгъан намазларындан огъар пайда ёкъ, — дей. — Не тутгъан оразаларындан огъар пайда ёкъ, — дей. — Не берген садагъаларындан пайда ёкъ, — деп айта. — Женнетге гирмежек о, — деп айта, — сени разилигинги алмай туруп, сен асси болгъан гьалда гетсе», — деп айта. «Сен сюемисен, — деп айта, — шо, эгер шо гюнагьлары гечилгенни, женнет агьлю болгъанны сюемисен, сен шондан геч, — деп айта. — Сен шогъар рази бол», — деп айта. О вакътиде бу айта, Умму Алкъамат. Сонг къолларын да гётерип йиберип, анасы айта: «Ушгьидуллагь, гьей Аллагьны элчиси, — деп айта, — мен Аллагьны шагьат этемен кёкдеги, — деп айта. — Сени де шагьат этемен, — дей. — Ва шунда барланы барысын да шагьат этемен, — деп айта. — Шагьат болугъуз барыгъыз да, мен гечдим шу Алкъаматдан», — деп айта. О вакътиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Билалны йибере: «Бар гьали къара, Алкъамат айтып боламы экен шу ла илагьа иллаллагь деген сёзюн?» — деп айта. Бу уялып, Пайхаммаргъа къарав къайтарып болмай, айтып къойгъанмы экен деген зат булан бу йибере Билалны къарамагъа. Къараса, Билал босагъагъа етишгендокъ, эшите Алкъаманы айта туруп ла илагьа иллаллагь деген сёзню. Сонг шо гюн шо гечинмеде гечине Алкъамат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну, асгьаблар да булан муну жувма да жувуп, гебин де байлап, намаз да къылып, гёмгенден сонг, къабурну ягъасында токътап айта, къардашлар: «Я маъшарал мугьажирина вал ансар, гьей бусурманлар, — деп айта, — ансарлар да, мугьажирлер де. Ким, — деп айта, — къатынын тангласа анасындан эсе, — деп айта, — фа алайгьи лаънатуллагь, Аллагьны налаты болсун шо адамгъа», — деп айта. «Не шону этген суннатларындан, не къылгъан фарзларындан шогъар савап болмас, шо пайда болмас, — деп айта, — эгер анасын яда атасын ачувландырса къатыны саялыгъа», — деп айта. Къардашларым, ахырда шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан битдирейим айтагъан оьзю. Бир гиши гелип сорагъан заманда: «Гьей Аллагьны элчиси, ата-анамны разилигин, атам-анама нечик яхшы болма тарыкъман?» — деп сорагъан заманда, «Недир шоланы гьакълары?» — деп сорагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гьума жаннатука ва нарука», — деген. «Атанг-ананг сени женнетинг де дюр, сени жагьаннаминг де дюр», — деген. Ондан мурат, шоланы разилигин алсанг, женнет агьлюсен деген, шоланы ачувландырсанг, нечакъы дин ёлда юрюймен десенг де, сен жагьаннам агьлюсен деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жавап берген. Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар, бизге де. Къардашлар, бу гьадислер, бу гьакъда айтылагъан кёп зат бар. Нечик де бирлерин биз танглап, арасындан сайлап айтдыкъ, чёплеп. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге, барыбызгъа да. Шу Аллагьны да рази этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлу булан да юрюп, шолар айтгъанда йимик, Аллагь да, Пайхаммар да айтгъанда йимик, атабыз, анабызны да, шоланы да разилигин алып, шолар да булан бирче барыбызгъа да женнетлерде табулмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.